reka batambuke bene data bamuhire. Tugiye kongera kandi kwakira ijambo ry'Imana iminota 3, niturangiza tuze gusenga, tuze gushimira Imana. Reka abera b'Imana batambuka bakunda gutambira Imana. Shema mutambuke kugira ngo mutunganye, Imana ibaho umugisha. Dusabe bene data b'abaririmbyi pore tambuke. Katange haleluya. Tuzamura ishobero cy'Imana. Tambuke Bonheur, tambuke. Imana ibaheze umugisha papa. Ko baratunganya sente. Imana ibagirire neza. Bwana se. Minota 2 kugira ngo tuze kumenya. Tuzamure haleluya nimara atunganya sente. Bwana sifiwe. Tuguwe neza kwisanga hano hantu. Pastor yavuze umuntu wamugiriye neza. Naje mpita nibuka ibintu byinshi pastor. Ugomba kuzaza ubyibuka. Amen. Nibuka umunsi twaje na Moses tudafite habe n'ijana. Dushike muri vision. Kandi dufite 50,000 imbere n'inyuma na Moses. Umushumba Apostle arabyibuka. Kandi dufite 50,000 twaje kwiyandikisha ku ishuri. Tujara muri 10. Dushike Moses aracuranga. Pastor Apostle agira guki. Dufite 50,000 ko niyo twari dufite imbere n'inyuma. Arangize apfunyika Moses. Ntaho twari dufite izo kujya nijoro, ntaho twari dufite okuzikura. Uko twari tugiye gusa mu gitaramo muri arangize amupfunda ikintu. Moses arambwira ati Patre, ati sinzi ikintu kiri mu muntu. Ari miki wa ariko bana ndangiza agira ucyo tukuramo amafaranga arenze. Uwo munsi twamba tugenda twishura roye. None Moses yarangije university, naje kwa gatanu zo defanda. Ariko bana dutange haleluya. Moses azoza muri graduation yanje ejo bundi. Yambwe nkuramutse. Namubwiye ngo uzoze kuri graduation yanje ibintu bizogende neza. Tuzamura ishobero cy'Imana bamaze gutunganya. Tuzamura ishobero cy'Imana rero. Haleluya. Curanga rero papa. That's all. Tugarukanya amashimwe kubw'imirimo wakoze, bimwe muri byo wakoze ntabirebesha amaso. Tugarukanya amashimwe kubw'imirimo wakoze, bimwe muri byo wakoze ntabirebesha amaso. Wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye, wazigamye intambwe zacu uzikomereza kuruta. Wagendanye mu bihe byari bikomeye, wazigamye intambwe zacu uzikomereza kuruta.
Imana masi twike hasi. Tubanze twike hasi. Uwo mwana mumuzanire ji nziza. Mani muheze umugisha. Zamuka! Imbaraga sima! Uwagaciro Kristo. Turakwizeye kandi turakwirinda. Imana data! Komera Imana amashyi menshi. Amen. Uriya mwana. Uriya. Tuvuge ngo amen. Dushimiye Imana yamutanze mu muryango wabo ikamuheza papa wiwe na mama wiwe. Kongera ukamutanga mu isi. Tuvuge ngo amen. Tumukorera akantu gato. Uvuye mu ivuga butumwa. Jewe tugiye kwambika ababyeyi be nawe tumwambike. Siko bimeze? Hari ikibazo? Tuvuge ngo amen. Siko wa? Wabitoye nawe. Ndagurira mama wiwe igitenge azomushira. Turebe icyo tugurira na papa wiwe nuno mwana tumwambike. Turanga twumve pa. Hari akantu wari wagize ngo tubanze dutange. Ubaze mwicare. Tuvuge ngo amen. Hari uwumva kuko yoshigikira n'umwana muto n'umunyeshuri baramuzanye. Hari uwumva kuko ari cyo aho ibihumbi 40. Munyabiro atanze ibihumbi 40 byo gushigikira y'impano y'uyu mwana. Semeni haleluya. Undi wumva kuko ari cyo yokora. Tubaramutse tubabwire ngo karibu muri kino kibanza. Semeni haleluya. Atukuse baba makosi. Kibanza gisa neza. Mwabonye ko gisa neza? Naha rero twari duhugiye. Yo munsi tubasiga ni hano twaje. Siko bimeze? Tuvuge ngo amen. Atukuse. Rero tugiye kubakira. Nico tuzoba dukoze cyambere. Niturangiza turama tubaheza umwanya. Ariko tugiye kuvuga ngo nubwo yabitindije kwaro kugira ngo ikuremera amashimwe yuzuye. Amen. Semeni haleluya. Turanga buke twama dutanga umwanya. Utuzamurire yananga ya dimanche mu gitondo. Zamura papa, Imana igweze umugisha. Turakomeye Kristo. Urumunyembaraga mwami. Mugoroba watwemereye ko tuba muri kino kibanza. Ni wowe ukwiriye amashimwe no kuvugirizwa impundu. Urumunyamaboko akomeye ntahwanye nawe Mana. Wino twegero dusange. Wino uvugane natwe kuko uteye ubwoba. Haleluya. Urashoboye. Urera urakiranuka. Imana muremyi w'isi n'ijuru. Twegere kandi dusange Mana. Nubwo yabitindije kwari ukugira ngo ituremere amashimwe yuzuye. Nubwo yabitindije kwari ukugira ngo ituremere amashimwe. Nubwo yabitindije kwari twese dufatikanye gutyo turayizi twese. Haleluya. Nubwo yabitindije tufatikanye twese n'abicaye nubwo gutyo tumanuke twese gutyo. Nubwo we yabitindije kwari ukugira ngo tuyimaze twese gutyo gusa. Nubwo yo yabitindije kwari ukugira ngo
amashimwe nubwo yo yabitindije bari kugira ngo ituremere amashimwe haleluya nubwo yo yabitindije tegera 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 sima aosa nubwo yo yabitindije bari kugira ngo ituremere amashimwe enediwe nubwo yabitindije ayiwe bari kugira ngo ituremere amashimwe ayiwe nubwo yo yabitindije ayiwe nubwo yo yabitindije tegera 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 haleluya nubwo yo yabitindije tegera nubwo yo yabitindije bari kugira ngo ituremere ayiwe nubwo yo yabitindije ayiwe nubwo yo yabitindije nubwo yo Zabura baba zabura zabura aho nyine tegera komera imana amasi twongera amasi menshi cyane ku mana yacu bicaze Dogita Machara gucaza abantu hano uyu ngo yitwa dogiteri uyisirimba umudogiteri haleluya zamuka macha reka bakiri ko babitunganya dusome ijambo ry'Imana riri muri Zaburi dukingurana amateraniro yacu ijambo riri muri Zaburi 103 dufatikanye gusoma ijambo ry'Imana. Bibiliya iravuze ngo umutima wanje himbaza Uwiteka mwabimbamo jose mwe nimuhimbaza izina ry'Iwegera. Umutima wanje himbaza Uwiteka ntibibagirwe ibyiza yakugiriye byose ni ubabarira ibyo wakiraniwe byose agakiza indwara zawe zose. Amen. Curanga dushimira Imana. Imana igweze umugisha.
amashyi menshi cyane. Shagire mwanya uracyahari mwiza kandi ukomeye. Duhimbaje Imana iduhaye umugoroba mwiza, umugoroba ukomeye, umugoroba twebwe dushobora gutegura, ariko Imana itabirimo ntibikunde. Dushimiye Imana ko kwitugejeje kuri uyu mugoroba. Icubahiro kibisha Imana yacu. Muntiza amashi bwo gushimira Imana. Semeni haleluya. Nimba tunezerewe tuzerekanish ibiganza byacu. Muri bimwe muziho sinabona icyo yavuze, avuze gihera, ibyo bintera gutegereza nkomeye, ko nibyo ntarabona zabibona. Reka mbabwire muri bimwe muziho sinabona icyo yavuze, avuze gihera, ibyo bintera gutegereza nkomeye, ko nibyo ntarabona zabibona. Haleluya. Reka mbabwira muri bimwe muziho sinabona icyo yavuze, avuze gihera, ibyo bintera gutegereza nkomeye, ko nibyo ntarabona zabibona. Ugaridata wabivuze, ugaridata wabivuze, bisoje. Imana ishimwe. Ugaridata bizoshika. Ugaridata wabivuze, bizoshika. Ugaridata wabivuze, ugaridata wabivuze, bizoshika. Turirimba nabishaka. Ugaridata data wabivuze, ugaridata wabivuze, bizoshika. Haleluya. Ugaridata ugaridata bizoshika. Ugaridata wabivuze, bizoshika. Ugaridata wabivuze, ugaridata wabivuze, bizoshika. Haleluya. Bwana asifiwe. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunejejwe no kuba hano uyu mugoroba, n'umugoroba w'umugisha Imana iduhaye kugira ngo tunezererwe, ariko twizeye ijambo ry'Imana yavuze ku buzima bwacu. Haleluya. Birashoboka ko hari ibyo wasengeye umwaka ugitangura, hakaba hageze amatariki
tutarabibona, ariko Imana yacu niyo kwizerwa, na nyuma ya zeri irakora. Bwana asifiwe. Mumfashe duhe Imana icyubahiro. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Haleluya. Kadufadikane turirimbe tuvuge ngo Mungu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki. Urashaka kuvyaguruka ku maguru yawe, dufadikane dushima Umwami. Amini neno lake alilo sema nawe, hata akawie, ni kweli atatimiza. Ijapo sisi twabadilika, yeye ni yule yule jana hata leo. Mungu wetu ni yule yule. Amini neno lake alilo sema nawe, hata akawie, ni kweli atatimiza. Ijapo sisi twabadilika, yeye ni yule yule jana hata leo. Mungu ni yule yule, Mungu ni jana jana hata leo, milele habadi. Yeye ni yule yule, Mungu ni yule yule jana milele habadi. Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule, Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye Mungu ni yule yule, Mungu ni yule yule. Tumishagero, Mungu ni yule yule. Turirimbana gutyo jana jana milele habadi. Tujarabuke mu mashi yacu buke. Mungu ni yule yule. Oh milele. Wow. Mungu ni yule yule. Mungu ni yule yule. Jana hata leo. Yeah.